Hello viewers, moi apni ke morom kura laga apni laga host. Aji apni ke morom kura nishina ekta video to apni khan karne ani ase. Bishi concerning ase, ami khan ajikali jani ase, ami khan sob bi ration chawal to khai thake. Ration chawal khai thaka time te ami khan social media te bi poila bi bishi ami khan dikhi thake, plastic rice to ami khan bi jani kena thakibo. Plastic rice to ami khan bishi ignore kuri ase ajikali, hoile bi Dimapur te ki ase koise koile ami khan sob plastic rice to pai ase de, hoile bi mix kurina pa thaka karne ami khan iman concerning bi nathake, aro ene eku hisab bi nathaki na ami khan ene banai kena khai loi de. Hoile bi apni ke ki dikhabo koile cameraman olop usor te ani dibi. Ami khan etu ase ration chawal ami khan pa toh na. Hoile bi ami khan sabi ete bhal para sabi. Ete cameraman etu ami khan etu exactly etu ration chawal para ami khan bachi kena ula laga ase de. Sabi etu ration chawal toh plastic la ration chawal ase sabi. Plastic ration chawal kinika ase iman alag bishi difference ase de. Bhal para sabi. Ekdam bhal para sabi etu difference ase. Sabi kunba kunba laga ration chawal toh ami khan etu sabi kunba laga ration chawal ami khan plastic pa toh pregnant bi hoi kena thaka nishina sabi bacha bi pabole ase de. Kun enika chawal kuti para apni khan etu chawal toh enika etu ase koina chawal ase kobole paribo etu sabi. Enika puff etu ki hisab laga chawal ase etu bi ami khan bishi concern thaka la ekta kotha ase de. ये है कोटा वाला चावल, जो हम लोग को गांव में मिलते रहता है। और देख सकते हैं इसमें कि ये जो है, ये प्लास्टिक है। आप लोग को दिख रहा होगा चावल के जैसे, लेकिन ये चावल है नहीं, ये प्लास्टिक है जो कि इसमें मिलाया गया है। कोटा वाला चावल। अब बताइए। Apni khan bi morom para bishi health laga concern thakise koile apni khan bi ekdam khabole mon jaile bi na apni khan etu thousands and thousands etu chawal de ekta ekta kurina bachi kena enika separate kurina khabo parise koile bishi bhal. Aro separate kurina khabole naparise koile nakhai bhal kile mane etu khan toh apni khan la pet bhitor te ghusi kena apni khan ke bemar nadibo koa toh misa ase de. Sabi kiman concern. Moi after this video moi etu laga kenika takhan mix kure etu bi ekta moi video pai kena ase, etu hoile bi upload kuri dibo, apni khan jai kena sabi plastic bana laga machine para kenika plastic rice olaise, etu toh bishi ekbar viral bi jai na thakibo, apni khan dikhi kena bi thakibo, hoile bi takhan plastic chawal toh kenika ration chawal te enika mix kure etu bi ekta video toh moi pai kena ase. Of course apni khan dikha nai bole etu toh iman kiba bi viral bi najai na thakibo pare, hoile bi etu khan hoile bi ekbar dikhai dibo. Moi kobole thaka toh morom para apni khan health karne care kuri ase koise koile toh either apni khan enika ekta ekta bachi kena etu separate kurina khabo pare, nohoile bi etu kuribole para na koile morom para etu ration chawal te add apni khan la daily life te etu take nokuribi, nakhabi na. Aro sabi moi next video te ene etu after this video moi ene upload kuri dibo. To etu everything apni khan la upor te ase, moi laga apni khan ke morom kura laga host para apni khan ke morom kuri kena etu video tu dikhai di ase. Ene apni khan concern thaki kena apni khan la family member khan bi concern thakise koile apni share kuribi. Etu toh bishi dangor issue ase, manu bishi lightly loi hoile bi bishi dangor kotha ase de. Etu toh health problem bishi dangor olabo, etu hodai khai thakise koile toh. To thank you so much. देखो, माल की मिलावट ऐसे होती है। ये बिट्टू आई है, ये देखो, ये देखो, ये माल मिलावट करते हैं, बना हुआ चावल। देखो।